Ног медицинон ифтонггӕрзтӕ балӕвар кодтой фыццӕгӕм поликлиникӕйӕн. Пайда уыдзӕн хъусӕй рӕвдз чи нӕу, уыдонӕн. Дзӕбӕхгӕнӕн донмӕ уыцы хорзӕх ӕрхауд Санкт-Петербурджы медицинон ӕхсӕнад ӕмӕ амалхъом адӕмы фӕрцы. Дохтыртӕн ныр сӕ бон уыдзӕнис адӕмы ӕнӕниздзинад хуыздӕр иртасын. Кадджын уавӕры ног кусӕнгӕрзтӕ поликлиникӕйыл сӕмбӕлдысты абон. Мадзалы архайдтой республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз, поликлиникӕйы дохтыртӕ ӕмӕ Петербурджы минӕвӕрттӕ. Стыр ӕххуыс ног кусӕнгӕрзтӕ балхӕныны хъуыддаджы бакодта Боллоты Таймураз. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны ис, йӕ бон ахӕм аппаратурӕйыл кусын кӕмӕн у, ахӕм специалисттӕ. Сӕ зӕронд кусӕнгӕрзтыл фаг фӕлтӕрддзинад райстой. Стыр бузныг не мбӕстӕгтӕн уый тыххӕй, ӕмӕ нӕм се руаджы хорз специалисттӕ кӕй сӕмбӕлы, бантысы нын аккаг ӕмӕ ахадгӕ ӕххуыс бакӕнын рынчынтӕн. Уӕдӕ нӕм се руаджы цы ног кусӕнгӕрзтӕ сӕмбӕлд, уый та цӕй аргъ у? Ахӕм аппараттӕ нӕ тынг хъуыдысты. Чи нӕм ис, уый ныззӕронд ӕмӕ дзы уадиссаг пайда нал уыд. Хъуыди нӕ ахӕм аппарат, уыдис нӕм, фӕлӕ зӕронд у. Нӕхи тыхтӕй та йӕ нӕ бон балхӕнын нӕ уыдис.